Titiang, titiang, sisia rai sareng rong mau tangkil malih adu. Men, men, men. Kadiang paman Pugija. Nah, matur Iloné jani kéngkén pajalané. Inggih, Ratu. Risampune Ratu welas titiang, bakti titiang sareng kekalih menang, titiang mayuda nglawan Patih Madri, Patih Madri sampun pasor. Wiwati, Patih Madri sampun mati, sané mangkin Ratu. Ya, iya, marwan dadi kanak-kanak. Inggih. Kadi rarung Ratu. Lalung sayang anaké buka nyai. Sayang ati, Ratu. Sing don mémé ngelah murid pinaka andel-andel. Kaping wijang dini dini lah. Inggih patut pisan. Sampun pada Ratu sumanang saya titiang satinut. Sampun sumanang Ratu. Bakti Ratu anggiang nang Yén mangkana bibi. Iya ni Ratu sané mangkin. Pang sing kadéna muntusan kawisayan pianak mémé. Nah, inggih sapunapi sané mangkin Betara. Bilih I Madri suba kasor. Sing ada unduk Kediriné lakar nggih. Nah, inggih patut pisan, Patih kasayang né mati jak jengah minab Raja Kediriné. Pang kadung sekala dalam ayu mémé. Wong antak sekanané sisian-sisian mémé maruan di tanah merah. Pisanan, yang belus rasanya. Iya, tuan dadi paguyangan dening wawah. Pas hidup di tanah kubu. Nirkawis hidup. Nah, kénten sih, karena pocol ada satu nih goyang mikirin kira. Inggih, majantosan jepun titiang, mangkin ari-ari titiang makasami. Nah, tolong, siap, siap, ajak, ajak. Mai, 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 lo. Oke, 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 lo. Mai, mai, lo, jangan kejar, lo. Lingah-lingah ilo, lingah-lingah ilo, ngoyongé lo. Agak tengah sini lo. Nah, né boya penyanyi Pulau Bali. Murut meliak ya jani dong. Suara kita. Ya. Orin sekisiané nganginan, Dik. Bibi. Nganginan, nganginan, nih, nganginan, nganginan. Lingah aku nak ngoyong, nih. Nganginan. Pakai dosa. Sampun nang desa. Niki nak. Mata gedé. Aku ben orang, Nyai. Nah, lo. Matur ané jani Nyai bareng-bareng. Lagi dayang Betari Lautang matur ané jani lo. Enak, wis karo aku, no. Ratu, titiang ngojah atur sisia makasami. Napi mawinan anggén Ratu ngesengin titiang mangda tangkil ring ajeng? Durus délén titiang pawecana, mangda antar antuk titiang aturang ayah, sapunika durus. Uli bulan pitung dina, mapalan munyiné to, Nyai. Angut-angut pinisi sada. Nak bakti kadi matitung bung, eh. Ayu Bakti. Kéwala satia sisian sira mémé. Inggih, iya, banyak. Bakti ring guru. Kopok pawak. Nggih. Oh, nang irit niki wadané. Irit. Irit. Mangkin gumi kéné déwa, bobok bawa belum, mangkin mendaftar dados polwan. Gagal. Buruk ngeliak mangkin. Lenduh kelembi. Kuyang Mahesa wadana kena ganjaran. Nah, ilo té sisian-sisian Ida Hyang Betari ajak makejang pamekas. Koteking sisian sira Sri Walunata. Ané anyar-anyar mai bareng. Inggih. Ngidang nggih ngwales ketukitan mimine. Jek-jek ke jagat dirah. Luir tanpa bayu sira Walunata. Ngidang nggih ketangkil ke kayangan alam. Nunas ijeng reh. Matur dini, Ba. Kéné dulu. Jangan heran sungkan kayun Ida Hyang Betari sing dipisan. Ané jani Nyai ngaturang pangubakti, ulih kéngkén ba Nyai. Pang idang Nyai ngrejek Kediri rajané. Sakéwala, nunas panugrahan yén malu Nyai kema ka Kahyangan Dalem. Kéngkén mirib Nyai ngiring apa tusing? Matur bareng-bareng ané jani, Luh. Matur, matur. Aduh, ngiring. Pakai dong, ya, pakai dong. Ada ayo, ngekas malu. Kanti makelatan nambayan mémé ini. Segar yang matari nambayan kan ini. Rai. Titiang. Bos Yago sawaning wong lali. Sampun, sampun, sampun. Beras mentah. Sampun. Beras sampun, basang wayah, basang gedé, basang udah sami. Basang apa? Basang cicing kita semuanya. Mana saya kalau basang lemo aja, Le. Dadi. Yan mangkana lah, tut puri lampah sira. Pakulun Paduka Betari. Aduh, nawang-nawang titiang, sinampura ping banget tunas titiang. Purun titiang moga yogan Ratu sané mangkin titiang rauh tangkil. Ora mesti kuara ora kelawan sira. Mama badé sampun mawi darpana, sawaning wali, raka pinaturaken. Mugi riwaktu Ratu, asanugraha ring sekian titiang walunata, sakit manah titiang teng gigisan. Niki pedakanan duéné rare sampun wénten ring ajeng katur Ratu. Iya. Kamu kena sisya kula sama ngene. Inggih, mangke kula sisya. Ira Sri Walunata kani malang kedua di Gunung Haji. Warmo iki ada kang kinela. Oyot. Wéh, tadi. Gimana aja, Pak, kejuan? Panjang aja, panjang. Nah, ayo, ayo, konsentrasi. Jangan kosong, jangan kosong sisiannya. Ayo, udah kosong, udah kosong. Ayo, selamat rahayu, sareng sami. Ampun kosong pikiran. Ayo. Ayo, ayo. Ayo, tari. Selamat rahayu, sareng sami sisia gurune. Ratu, sampun sami sisiane mrika ka Kediri, Ratu. Sayuwakti madaging, Ratu. Oi. Yatna, yatna kita. Inggih, nenten purun titiang nunas yatna, Ratu. Irama ing puri Praja Ujung, puri paling pasang. Ratu. Titiang jalan lekkas bareng lho. Inggih begitu. Ayo, jalan-jalan lho. Masih titiang jalan.